Tere, mina olen Märten. Tere, mina olen Andre. Ja mina olen Hans. Ja see siin on Stop Gear. Lähme. Stop Gear on tudengite autosaade, kus me sõidame aurudel. Ja pargime käiguga. Projekti konkursil taotlesime 100 000 eurot, aga saime ainult 2. Seetõttu pidime oluliselt oma standardid langetama. Lisasime oma finantseeringu ning otsisime Eesti kasutatud autode turult kõige normaalsemad romud ning saime kokku TalTechi parklas. Kas tahate näha neid kaunitaare, mis me endale soetasime? Vaata. See on Ford Mondeo. See must ilutus on toodetud aastal 2001 ja sain selle kõigest 700 euroga. See on raha, mille iga tudeng saab kokku kõigest paari kuus tipiga. Kuigi see auto on vanem kui enamus esmakursuse tudengeid, siis sellegi poolest on tegemist ühe väga ökonoomse autoga. 5,9 liitrit 100-le, maanteel lausa 4,6, nii et oli odav ost ja on odav sõita. See on üks tõsiselt võetav tudengi auto. Seat Cordoba. Sa ostsid Seati. Miks? No 97 aasta masin, praktiliselt aasta noorem kui mina, eks ju küll, aga korralik. Sain 8 sotiga selle ainult ja kõik on olemas, siiamaani kõik toimib. See on 13-oliste ratastega auto, kas see on laste auto või? Mis rattad need on? Rattad võivad väiksed olla, vähemalt talvekummis. Kui talv on kohe tulekul, mis sa räägid? Pluss kokkuhoid tudengitel. Ühed rehvid, terve aasta. Ühed rehvid, meil on naelu sees ei ole, siis pead nendega talvel sõitma. Ehk siis sellel rämpsul on kõrgem hind, suurem kütusekulu, aga vähemalt on ta aeglasem kui see hea Ford siin. Andre, aga sõidukulu oleneb sõitjast, nii et eks näid, kuidas on. Aga vaata midagi see tuli. Vanarava kokkutulek või? No selle puhul võiks arvata küll nii. On Golf, klassika. Golf, see on ju sama igav kui Golf ise. Golf on sama klassika kui kuradi klassikaline muusika. Teil on tudengi tunne äragi teie auto siin. Kas see ka rooste on siin klassika, et ma vaatan, et siia saab sõrme läbi lükata juba? Kuule, ei ole vaja sõrme igaks auku toppida, mis ette jääb. Niimoodi roostetab, saad panna suuremaid veelgesid alle kumme. Vaatame. Aga 74 kilovatti, 97 aastast oma, ökonoomsem ilmselt kui teie omad kokku. Palju maksis? 950. 7 sotti, Ameerika raud, ikka auto. Seal võtmetel ei olnud mustritki peal ju? Siin natuke on kulunud. Jah, siuke auto on. Ja nüüd? Teed nagu teate, mis toimub? Jah. Üles on muidugi. Vaatame, mis siis? Me peame sõitma Iklasse. Iklasse? Mis sinna? No tead küll, seal on see odav kütus. Ja õli. Hääled sisse ja? Kellel köhima, kellel nurruma? No nii. Eks neist. Ooh.
2001 aasta Ford Mondeo, milline imeline auto võiks öelda tudengile. Ökonoomne, odav ja salong ka, suurepärane salong, mis on väga hea, tal on igasugused ägedad lisad, eriti tolle aja auto kohta. Kõik on elektriline, näiteks katuseluuk käib lahti, võtan siit selle eest ära, laseme korraks lahti ja katuseluuk, värgid-särgid. Tagasi. Siin on ka olemas esiakna soojendus, mis on talvel suurepärane asi. Fordidel see on, osadel, kõigil vist ei ole. Paljudel autodel ei ole sellist luksust. No, siin on siis tavalised asjad, soojendus, konditsioneer, kõik tavamugavused selle koha pealt. Siin on Mac, kuhu saab sisse panna ka CD, olemas lausa AUX-kaabel 3.5, kõik uued telefonid kahjuks jah, ei saa siia enam panna. Bluetoothi tal ei ole kahjuks, aga see-eest see ekraan on päris kena. Väga äge asi on siin eraldi see kohvitopsi hoidja. Tuleb välja, hästi fancy, siia paned kohvi, saad selle peitu panna. Ja on olemas ka akna pesuvedelik, aga üks väike eripära antud mudelil, antud konkreetsel autol siin on see, et enne tuleb tuled välja lülitada, kui lasta aknapesu vedelikku, sest et eest need tule pesemispõhustid on katki ja need tulevad välja ja ei lähe sisse tagasi. Nii et aknaid väga kergelt siin pesta ei saa, pimedasse ei saagi pesta, sest sa pead tuled välja lülitama. Kui ma seda autot ostsin, siis tegin tiiru ümber auto, vaatasin natuke siia-sinna, roostet oli vähe. Võib-olla kõige suurem mure oli esistange, mis tundub, et hakkab alt ära kukkuma, aga loodame, et selle sõidu iklasse teeme niimoodi, et ei kuku ära. Aga suures plaanis 700 euro eest ei saagi viriseda. Isegi kõik vead, mis tal on, aga selle raha eest on aus kaup. Ei ole nagu midagi nuriseda. Kuulge, rahvas on jarune. On meil võimalik äkki mingisugune tanklapeatus teha, over? No su väga ökonoomne pill joob rohkem kui arvasid, jah, over? Ma tunnen, et eile õhtul jäi kõik ära, over? Lähme, over. Hoiame raha kokku, eks ju, et meil on vaja seal Iklas ju seda... Iklas mida? Mis see on? No vaata. Mis te arvate? Iklasse... Iklasse, aga enne. Aja peale rehvi vahetus. Nice. Turvaline. Paneme siit. See ei tule lihtsalt lahti paraku. Lahti. No nii. Asja võti kunagi. Tähtis pole kiirus, vaid kvaliteet. Kus siin võiks panna? Siia. Yeah. Neid vist on ka vaja. Valmis. Ma võin sulle oma venta laenata. Väike tähelepanek siin. Nii need asjad käivadki. Et kui mehel ei ole vänta, siis ta leiab vändaga mehe, kes teeb töö tema eest ära. Orgunnis nära, vaadake, kuidas mees teeb ennast tööd praegu. Päris hästi. Ei ole mitte midagi. Silmad on mingisugust sinu kuradi roostutavat auto kuradi... Ei, ma arvan, et su silmad valutavad ilu nägemisest. Ants on ainukene tubli, kes pani vesti päriselt selga, jah? Apsti. Ja võtame siis varurattaga. See ratas vahetatud, nüüd saab auto alla ka lasta. Nii, ja nüüd ma võtsin varuratta. Varramutrit meil ei ole. Kes sihukest autot varastada tahaks, eks ole? Valmis! Mulle meenub, kuidas mu venna sõber vahetas ema Moskvitsil kunagi ratta ära ja
ema sõitis Viljandis ja maanteel tuli ratas alt ära, sõitis järsku autost mööda. Valmis! Nüüd on 100 kilti autoga juba sõidetud ja seda autot natuke rohkem tundma õpitud. Et käitub väga ilusasti, rool hoiab ennast otse, ei kaldu kuhugi ära, käiguvahetused on mõnusalt sujuvad ja absoluutselt kõik siiamaani toimib. Nagu enne alguses mainitud, auto on Seat Cordoba, mis on siis ralli ajalooga auto. On WRC-s siis käinud. Jäi küll 41-st 40-ndaks, aga siiski ralli ajalugu on olemas ja võin kihla vedada, et see auto siiski on kiirem kui Andre Ford. Auto läheb 0-100-ni 12,5 sekundiga ja tippkiirus on 170 kilomeetrit tunnis ja seda kõike tänu siis 74 hobujõule. Siin aastatega on siin arvatavasti mõni hobune plehku pannud, aga siiski läheb ilusasti edasi ja isegi rattad võtab ringi käima, kui õigesti käituda. Check, Märten 1, 2, 3, what's going on, over? No vot, ma just mõtlesin teiega ühendust võtta ja öelda, et äkki oleks aeg joonele panna. No muidugi, tahaks teile näidata, et teie autod eriti ei liigu, over. Mulle ka sobib ja ma pakun Andre, et ma tõmban sulle eest ära, nii et ole valmis. Soov oli siis autod joonele panna. Ma ei tea milleks, sest et kõik näitajad näitavad ju seda, et see auto võidab, see ilus Ameerika raud on kõige võimsam, kõige kiirem, igatahes võit on kindel. Lähme vormistame ära. Kuna mul on bensumootor ja nii Golfil kui Fordil on diiselmootorid, siis mul on kõva eelis stardis. Ma saan kiiresti oma tuurid üles ja kiiresti minema. Ja hoian seda edu kuni lõpuni. Kuuldes just võttemeeskonnalt, et ma võin selle auto täiesti rivadeks tõmmata. Viimaseks ma ei jää. Magasin maha, stardi, pakk. Lähme nüüd Märten. Koha pealt ära minek on nii sitt, et ei jõuagi järgi. Peaaegu. Oi, pea. Ma nõuan rematchi, ma ei saanud aru, et 3 peal on sõit. Kui näeme Iklas ära maha ja sa pead enne 10 kohale jõudma, sellepärast et 10 pannakse õlipood kinni.
Aga ühesõnaga autost siis natukene, nagu juba mainitud, 97 aasta oktoobris hakati masinat tootma. Tühimass tonn 2 sotti, 1205 kilogrammi, 74 kilovatti, mis põnevaks võrdluseks on täpselt sama palju kui Honda VFR 750F. Pagassi mahub 330 liitrit, mis on täiesti piisav, et teha üks korralik pidu. Proovime iklas ära ka palju tegelikult mahub, aga muidu on täitsa mõnus. Diisel nagu räägitud. Muidu olen kogu aeg bensuga sõitnud ja diisel on siuke mõnus, chill, ujuv. Nii, ja nüüd oleme jõudnud superautosse. Siin kohe pöörame parklasse sisse. Noh, sina ka kohal, enne 10. Jah, kus me siis oleme? Kurikuulsas Läti superautos, kus on parimad liitrihinnad õlil, mootoriõlil, piduriõlil, Kütusel ka. kütusel. Ja, õdega hakkavad head asjad. Kõik on õige. Ja noh, enne 10 tuleb vaadata, mis siin siis pakutakse. Aha. Jätame selle sulle ka siis. Loe kiiresti. Kuidas meid üllatatakse? No tundub, et siin on kirjas see, et me nüüd hakkame mingit pakiruumi mahutamistesti tegema. Aga mis me pakime siis? Liitrit on mahutanud. Noh, mul on täis. Ärge siis piiri peale häält tehke, enne. Kuulge, et meil siin on mingi 200 kilti minna ja pimedaks läheb, et äkki leiame mingi ööbimiskoha. Siin Lemme kandis pidi olema mingi hea koht, kus saab ennast maha patsutada ja olla, et läheb sinna. Tundub, et saab olema mõnus koht. Kuulge, aga mis on olnud teie kõige esimesed autod? Mul ei olegi olnud kõige esimest. Mul ka ei ole esimest olnud, et jah. Nii et auto süütud nagu? Ma olen ülirahul, et ma sellele golfile oma autosüütuse kasutasin selles suhtes, et ma tunnen, et see õige, esimesest silmapilgust. Jet on ka väga mõnus, kõik toimib kiirem kui Ford. Võtit ei ole. Ei, no, mul võti on, toimib ilusasti. Teiste autode peal või? Ei, enda auto peal. Fordil võti, noh, süüde vaata jamab, eks ju, mingi pead kindlat nõksu tead. Ja ma tean, see nagu segas ka seda kiirendust tegelikult, see võti. Davai, kuulge, õhtu on ilus, lähme magama. Autosse? Ikka. Andre, kuule, aga ma olen vaadanud ja mõtisklenud, et see on selline mõnus, roostes, vana pill, aga ma ei ole suutnud leida, kus sul kütuseluuk lahti käib.
Vaat väga hea, et sa küsisid. Ma kohe näitan sulle. Ei ole probleemi. Asi väga lihtne. Lähed siit vasakult, otsid käega, kuskil siin all on üks. Lähed siit puru seest läbi, leiad siit, kuskil on selline malmitud plomm ühe trossi otsas. Tõmbad seda, tõmbad mitu korda ja siis tulebki kütuseluuk lahti, väga lihtne. Ja ta tuli, usu mind. Tuli. Nägid, Märten kinnitas. no jah. Väga lihtne. Aga kuidas keegi teine peaks selle üles leidma? No vot, see point ongi selles, et ühe korra leiad ülesse, tangid paagi täis ja kuna see võtab nii vähe kütust, siis sa ei peagi seda tükk aega leidma. Või siis kui paak tühjaks saab, siis viid romulasse? Ei, romulasse sa ei jõua, et kui sa tee peal seisma jääd, siis lähed jala edasi tasuta, käimine on tasuta, et tudengile väga hea valik. Aga kütusehindadest rääkides, ma arvan, et tudengil oleks võib-olla mõistlik üldse ühistransporti kasutada, mis on rahakotile ja ka loodusele palju sõbralikum. Või siis tõukeratas, pole lube vaja? Selliste väidete kontrollimiseks otsustasime testida, milline on kõige kiirem viis tudengile sõita Tehnikaülikooli juurest Balti jaama. Saime kokku TalTech tudengimaja ees ja iga üks meist sai erineva liiklusvahendi. Kes millise sai ja kes meist esimesena jõudis Balti jaama, vaatame kohe. Meil on sõiduvahenditeks võrratu Seat, Võrratu Bolti tõuks, Roheline. ja siis Tallinna ühistransport, mille bussid on ka rohelised. Oleme valmis? Mina olen valmis. 3, 2, 1. Läks? Startas ju. Kus võtmed on? Oi, 15 kilomeetrit tunnis, sellepärast, et kiiruse piirang. Läheb rahulikult siin. Fuck. Ikka 15. Ei, putsis, noh. Ma oleks pidanud tuule võtma. Mis ta läheb siis? Kohe läheb, aga ei lähe kohe. Läks ära. Seat pani juba raisk. Fucking perse. Õige tiis läheb ka. Tuli, on peal. Läheme peale. Tunnen, et ma jõuan ilusasti ja siin jõuab isegi purksi võtta sealt kuskilt. Jõudsime bussi peale. Bussiga on väga hea sõita. Ruumikas, väga palju istmeid. Soe, väga hea kliimaseade, suvel on jahe, talvel on soe. Inimene jalakäija, kutsu ja 24 jätkuvalt sees. Tegemist on võib-olla niisuguse Scania Omnilink mudeliga, mis on umbes 2008, umbes sinna peale toodetud. Kütuse kulu päris kõrge, umbes 26 liitrit sajale, väidetavalt võib-olla isegi rohkem linnas. Ei ole tudengi jaoks sõbralik masin, mida osta. Ja on punane. See annab aega Märtenil järgi jõuda. Andre pärast ma ei muretse. Mina võtsin endal Bolti tõuksi, mis on siis tegemist on vist 4. generatsiooni tõuksiga. Väänet 22 Newton-meetrit, kaalub umbes 22 kilogrammi, kandevõime 117 kilogrammi, seega minul peaks olema chill. Ja 18.42 on väike lootus sellele jõuda, 2 minti aega. Ai, raisk. Ma oleks võinud seda ette näha, et kui ma siia parki tulen, siis ta piirab mu kuradi jalakäija kiirusele. Ja sellega me paneme mööda isegi sellest Seatist, sellest tõuksist ammugi, sellel pole lootustki suure rongi vastu. Oi, kurja, seal ta läheb. No jah, selle peale vist ei jõua. Punased tuled. Davai, let's go, punased tuled, let's go. Oi, raisk.
lõpuks ometi. See on järgmine hea pimekoht, kus olekski saanud. Kõik korras! Nüüd me oleme siis Eesti kõige ägedamas ühistranspordis, milleks on siis rong. Seda rongi kutsutakse Stadler Flirt. Ja tõesti väga mõnusasti flirdib see rong oma värviga kõikidest möödujatest. Muidugi erinevalt Hansu. Peatus on Tondi. Tehisintellekt, näete jah. Ja kilovatt sellel masinal on vedavas vagunis 1000, nii et kokku põhimõtteliselt 2000 kilovatti. Tundub, et autovõit. Märten tuleb sealt. Ai, raisk. Raisk. Noh, sa jõudsid ikka päris kiiresti siia. No ma olen ainult mingi paar minutit siin oodanud. Aga Andret ei ole endiselt kuskil näha. Rongidega on ju see ka, et milline väike poiss ei oleks kunagi tahtnud saada vedurijuhiks. Seda ei saa, aga jah. Selle veduriga saab minna 0-100 lausa 25 sekundiga. See on natuke sarnane sellele Hansu Seatile. Rong oli kiire. Üks peer sööb seal juba. Tegid sohki või? Sa Viljandist tulid või? Tegid sohki või? Viljandist tulid või? No tuli ringiga, ma tegin väikse ringi, ega need rongid vaata ei ole oma valida. Ise juhis olla ei saa. Kahjuks jah. Ei ole hullum. Oleks pidanud võistluse alguses ütlema, et me alustame hiljem võistlusega veits, et sul rongi ajad klappiksid. Nagu näha, siis auto võitis. Võitis, aga tõuks oli napilt järel. Napilt. Ja mul ongi nüüd nagu kahetised tunded. Mul on hea meel, et auto võitis võib-olla, aga kas see pidi just see auto olema? Ma ei oleks nii kindel. Ja Andrel, jah. No jah, ma jäin rongist maha. Ma nägin isegi, kuidas rong ära sõitis. Kui ma oleks rongile jõudnud, siis ma julgen tunnistada ja öelda, et ma oleks võitnud päris kindlasti. Oleks. Lisaks produtsendid vaatasid, et see sõiduaeg kõigil sõiduvahenditel oli ikka väga sarnane, siis seal oleks ka kindlasti kiireks läinud. Nojah, aga tundub, et ühistranspordiga sa ei saagi niimoodi, sa ei saa kindel olla, sa ei saa lootma jääda, et sul ei ole, sina ei otsusta aega, millal välja sõidab ja kui hiljaks jääd, siis ilma jääd. Tõsi. Kas me võime siis sellest järeldada, et auto võitis, et kõige kiirem ja kindlam viis jõuda ülikoolist Balti jaama on auto? Seda meie katse ju näitas. Kas meil ühest katsest piisab? Tavaliselt mitte. Täna piisab kindlasti. Aga äkki vaatame edasi, mis sai peale Ikla sööbimist meie seiklustes? Vaatame. Kuidas on tunne? Hästi. Väga mõnus. Kuni selle hetkeni, kui sa segasid. Natukene ebamugav, aga sai magatud. On sitaks halvemaid kogemusi, on sitaks paremaid kogemusi. Jaa, soe, peeme, mugav. Mõtlesin, et võtsin liiga paksu magamiskoti kaasa. Jura, täpselt paras. Autos on mingi hullvat aste selline. Unes nägid? Unes. Jep. Seeti. Tahaks veel magada. Jah, vaat nii. Kell on 8.03. Meie Andrega oleme juba üleval ammu. Ujumas käinud, hambaid pestnud, kohuvima kreemi söönud. Aga üks mees, selle punase auto omanik,
ei imesta ka. Tal on jube vist nägu peal. Ossa raisk, ma kardaks, kui ma näeksin niisugust asja. Ma arvan, mul oleks ka niisugune nägu, kui ma siia jättis. Ma igaks juhuks ei hakka ukse ees olema, kui ta viskab siit või lööb. Ma teen ukse lahti, Andre, sina ürita suhelda temaga. Tere hommikust, seatiline. Nii, nägu on siuke, et sa seatis magasid selge. Kuidas oli? No, kõige mugavam iseenesest ei olnud. See on täiesti sirgeks ei lähe, see on mingi hull aste. Sa mäletad ka, mis sa esimest korda ütlesid, kui kaameramehed tulid? Natukene. Külm. Poisid, kuulge, kuidagi külm on. Ajame autot soojaks või? No mina ja Andre ilmselt saame ajada, aga sul ma arvan, et väga soojaks ei lähe, nii et... Ma pakun, et mul läheb kiiremini soojaks kui sul. Nii tahad võistlema või? Näiteks, kumma auto on 5 minutiga soojem? Sobib. Aga raisk, mul ei ole vist millegagi mõõta seda. Oho. Kutid. Täiesti juhuslikult. Siin minu kõrval ma näen 3 termomeetrit. Kohe toon teile. Over. Sulle kaotamiseks. No. Edu. Nii, termomeeter olemas. Nii, kõik valmis. Tähelepanu. Start! Mine käima. Nii, 5 minti. Aknad üles. Lihtsalt ootamist. Ainult külmemaks praegu. Diisel, kurat, see ei lähe soojaks. Märtini auto ei tundu üldse töötavat ja Andre mu samamoodi. Näeme need teised kinni. Suruma kõik läbi ühe. Siin hakkab olema täiesti elatav juba. Mis see Märten seal teeb? Midagi seal katsub. Ma arvan, et kehasoojus on ikka kõige soojem. 29 kraadi juba. Selline palav suvepäev juba. Istme alla endale. Istme soojendus tundub olevat kõige soojem. Alguses oli 12 kraadi. Nii teadmiseks teile külmavarastele, et 1 minut on jäänud, isegi vähem. Nii et kütke. Over. Auto temperatuur ka tõuseb juba. Mootori. Pool minutit. Viimased 10 sekundit, siis ma annan signaaliga märku teile. 1. No nii, 33 kraadi. Nii, kuidas läheb? Minu tulemus 34. Märte, kuidas sul? Mul on 33. Poisid, te kaotasite haledalt. 43 kraadi. Mis asja? Vot see vaata Hispaania auto harjunud seesti kõrgete temperatuuridega. Aga davai, luuserid, sõidame tagasi Tallinnasse.
alustusena niimoodi. Vaata, mis siin see... Vapsi. Jao, mehed, väike muudatus. Järgmine ülesanne sõidutada tantsutüdrukuid. Over. Oh yes. Kuule, aga räägi, Andre, miks me nüüd siin oleme siis? Vaadake, kuna me läheme TalTech tantsutüdrukutega kohtuma, viime nad sõitma, siis hea oleks omada ka mingit skilli. Nii et me tulime siia selleks, et harjutame käsipiduriga parkimist. Teate küll nagu GTA-s 2 auto vahele. Oskad? No, ei oska, oskate? Ei oska, ma võib-olla ka ei oska, aga kohe õpime. Teeme ära. Lähme pargime. Asukoht oli vale. Ei ole käsipidurit. Ma ei tea, tundus, et läheks suht sitasti meil kõigil. Nii et me ei tea, kas me tantsutüdrukud üldse peale saame, aga lähme vaatame. Lähme otsime nad üles. Ja pargime ilmselt normaalselt, siis täna küll. Mis nad seal nüüd teevad? Päisepäeval jooma lihtsalt. Räägi mulle ka siis. Mis luusite siin? Mis luusime? No, võtsid ka kohale? No juuksurist tuli käia. Ühesõnaga, meil on aega veel natukene enne kui tantsutüdrukud kohale jõuavad. Ja me mõtlesime, et paneme võistlusega valmis. Mis võistlus? No võt, meil on siin 3 topsi ja me paneme need topsid triiki täis ja lähme sõidame selle Munakivi tee peal. Okei. Ja kellel on topsis kõige rohkem vedelikku, see võidab. Sellega on hea testida auto vedustust. Jah. Meid on 9. Juuksurile ütlesidki niimoodi, et palju peab tahad, Tee see Hansu tavaline. Ja kusjuures tantsutüdrukud vist tulevad. Kes need seal taga on? Kui ma ei eksi, on tegu TalTech saltopoistega. Mehed on katapult. No nii, tere. Tein sulle natuke vett. Hoia seda siis hästi. Et tilkagi maha ei läheks. Täna ma annan sulle selle topsi ja me sõidame Munakividel nüüd natukene. Ja pärast peab olema seal rohkem vett kui praegu. Saab tehtud. Davai, lähe. Let's go! Kolm, 2, 1, läks. Kasakesi. Niimoodi. Nii väga hea. Punane auto. Su metoodika töötab päris kenasti, ma vaatan. Ma hakkasin mõned piisapist pehku panema, ma püüan kinni seda alla tagasi. Lotte võtta praegu ja praegu ja sõidu ajal. Pärast kaadrist on okei. Seat Cordoba 97. WRC mudel, muidu. Et rallipill korralik. Praegu saab isegi driftida, kui oskaks. Nii, suitsu veel ei tule kuskilt. See auto ei ole harjunud, see on väga kiire auto, see pole harjunud nii aeglaselt sõitma. Sarraks! Ma ei taha siit püsti tõusta. Aha, oi, mingi möödasõit toimub siin. No nii, Hans on ikka siuke, et ega tema ei saa. Kas on naised või mehed peal, temal on ikka mott põhjas. Nii, aga minu arust suurepärane töö, vett on. Ja Ford jääb taas kord viimaseks.
Nii, olen su kohale toonud. Palun, loodan, et oli meeldiv sõit. Jäi tirpigi maas. Ei taha olla nagu viimane selles asjas. Mene siia väikse tuuningu. Keegi näinud. Nii, minu tops on see. Minu tops on nagu näha, et põhimõtteliselt on triiki täis, nagu alguses oli. Täpselt sama palju on siin vett sees ka praegu. Mirtel väga osavalt hoidis, tal oli sama taktika, mis Hansu sidumistehnikad, aga tema tegi käega. Märteni oma tundub rohkem täis. Siia siis vee winner pandi ära. Ei ole nõus. First on ikkagi siin. First. Siin isegi ei ole mingit joont tõmmata. Hans pani siia, et siiamaani täidab õhk. Hans, millest see tuleb, et sul jäi nii vähe vett alles, et sa ometigi ju inseneerisid sellise atribuudi, et võid autoga üle katuse käia, ikka ei lähe vesi ümber, aga vett sul praktiliselt alles jäädki? No seal oli tegelikult see, et saltopoisid millegi pärast said pahaseks ja tõstsid auto üles niimoodi, et katusel veetops läks ümber. Ära plära. Jah, mis jutt see on? See kõlab küll nagu loll vabandus. Et on sul mingi tõestus selle kohta äkki? No aga äkki autos sees olev GoPro filmis samal ajal ja meil on klippi sellest. Kas meil on klippi? On või? On. Aga vaatame klippi siis. No. Tuleb öelda, et sul oli õigus. No nii on. Kaotasid ikkagi. Jah, isegi poolest kaotasid. Okei, aga võiks vaadata üle, mis punkti seis siis meil on. Jah, vaatame, mis auto võidab. Oleme nüüd siis selle punkti tahvlisi üles seadnud ja hakkame vaatama punkte. Rattavahetus meil. No, seal ei ole vist väga küsimustki, et Andres nulli. Ma ratas sai vahetatud. Aitäh, Märten. Aga selle kes olid viimane. No pagastik ei töötanud. Ma tegelikult olen väga proff selles. Järgmine siis... See mul tundub, et väga Eesti on järjekorras pandud. No sul oli kena see vest. Ma arvan, et selle vesti eest lähebki see üks. Ma ei oska seda vahetust. Ma sain ikka ratta vahetatud ka ilusasti enne, aga vesti eest ma võiks saada boonuspunktena. Ei. Ma jään kindlaks, et see ongi see üks boonuspunkt. See ongi see üks boonuspunkt. Pool punkti ratta, pool punkti vesti eest. Sealt enam paremaks ei lähe väga. Ja Volkar esimene 2 punkti. 2. Joonel, võt. Andrese peale... Ei tea, see null... Mis sul öelda, sa olid viimane? Ei no, auto... No järelikult ongi auto... Omanik. Ma ei tea, auto süü on. No siis mina saan jälle 1. Aga see oli napikas 1. Võib-olla ei tohiks... See peaks olema 0,9, see on napikas 1. Tohiks võib-olla lasta Hansul neid kirjutada, ta jube julgelt paneb endale siin. See ööbimine... Kas me hindame ööbimise kvaliteeti? Une kvaliteet. Mugavus, jah. Ma võin küll öelda, mul oli väga mõnus. Mina ka, ma pean 2 saama. Nagu ma olen nõus Andrega jagama 2. Selles suhtes, et mul nagu... Ma paneks 1 punkti Andrele ja siis Märten saab... See on nii vaenulik, Hans. Ma arvan, sulle ei meeldi lihtsalt Fordid. Mulle ei meeldi see Ford. Pakkimine. No, meil oli väga palju erinevat. See pakkimine, see oli väga ebaaus. Mul on siin andmed autode kohta. Fordil 540 liitrit, Seatil kõigest 455 ja Volkar oli 330, et pane vastavalt punktid, siin ei ole nagu pikalt arutada midagi. Andrele 2. Ma saan 1 siis jälle ja Märten saab seekord 0. Aga Saun, jällegi lihtne. Siin ei ole midagi petta, videos oli kõik Hispaania auto ikkagist nagu. Ja Hispaania auto, nagu tal meeldib öelda, et jah, no ma arvan, et kuna mul temperatuuri oli ikka kõrgem natuke kui
Märtenil seal Volksis. Siin ei ole midagi vajada, see on aus. Siin jällegi matemaatika, väga ilus. Mul on need nullid seal Märteni juures meeldivad. Drift. Ma võtan teie punktid ka eest ära, minu arust ei teinud. Mul ei olnud käsipidurit. Sul ei olnud käsipidurit, sul ei ole drifti järelikult. Pane sidekriips lihtsalt. Ma läks pool punkti. Mul midagi tuli, mul käsipidur vähemalt toimib. Midagi tuli. Vist Märtini oskused on natukene paremad, ehk siis tuleb jälle niimoodi. Volkswagen ikka. Ja vedrustus. Ma ei tea nüüd, kuidas... Minu arust sinul ei olnud üldse vett pärast. Lõpus me ikkagi mõõtsime, nagu klipis nägite, klippe ei valeta. Mul täiesti ausalt käsi südamel, veetase oli õige. Et tema omal tühi, leiutas, mis ta leiutas. Seal oli vähemalt Federiku. Oli. Seal oli, ma annan endale ühe ikka. Mul oli ka kunagi parem auto. Kõik oleks pidanud ühe markeri saama ja ühe tahvli siis. Iga üks nii nagu. Ma ei oleks pidanud vist Antsu laskma siia markeriga. Ta lihtsalt nagu matemaatikat ei oska ja ausust ei usu. Märten saab ka ühe, kuna Märtin oli vets ka. Okei. Ja palju siis kokku tuleb? 6. See Hasselhoff 8. 5. 7. Ülekaalukas võit. Isegi kui selle Ansu Jaoteo ära võtad, siis on ilusti 6, 7, 8. Ma ütlesin kohe alguses, ma läksin täpselt lihtsalt vaadata. 0, 1, 2, 6, 7, 8, 8. Nagu näha, siis kõige tudengisõbralikum auto on Volkswagen Golf. Palju õnne! Nagu oligi arvata. Aga selline oligi seekordne saade. Aitäh vaatamast! Ja näeme juba järgmises saates. Tšau!